later. Dwi'n gwybod pa fi'n bother yn efo five-a-side. Fi'n rhaid give up o ti'n bod yn bêl-droed o'r proffesiynol fi'n credu. Wel, ti'n gwybod... Celwydd! Celwydd oedd mae'n Saturday comes! Wel, ti'n gwybod, diodd ddim i gyd am bêl-droed dim mwy. Lly dwi'n chwarae gemma'n proffesiynol. Lol botas, hws, yw sy'n iaith. Na, mae wir. E chwaraeon maen nhw'n galw nhw. Felly dwi'n gwneud miliynna, jyst yn ista dy dyn. Mae'n fatha gweithio yn y cynulliad, jyst efo mwy o bobl yn talu sylw i chdi. Oh, come on, sneu mwy o enwog na Carwyn Jones. Mae'n rhyw gan miliwn o bobl bob mis yn gwachio e chwaraeon ar web am Twitch. Mae'n 40,000 o bobl droi fyny yn y cnawd i weld pencampwriaeth League of Legends y byd. Dyna fatha tîm buddigol gyda'r ffwrdd efo miliwn o ddoleri rhyngthyn nhw. A mae'n awopra mwy na hwnna. Fi'n gwrando. Felly, League of Legends, un o'r gemau mwyaf yn y sîn eich chwaraeon. Gret, rai'n neud o'r fel i hwnna de. Gem MOBA ydi o, Multiplayer Online Battle Arena, lle ti'n chwarae mewn tîm yn trio rheoli rhan o'r map a dinistio cartra'r gelyn. Maen nhw'n uffernol o gymleth, a dydy atmosfer y gemau ddim wastad yn neis, maen nhw jyst yn llawn plant yn rhegi yn ychdi. Cerylaw Street fawr Bangor, dim diolch, nesa. StarCraft 2, gem real-time strategy fel Age of Empires nôl yn y dydd, ond yn well, yn lot. Lot gwell. Rwan, mae hwnna'n enfawr yn ne Korea, felly ella fydd rhaid i chdi symud fan adaf. Wow. Fi'n symud i de Korea. Ti'n mynd i gweld y ffilm The Interview, nes di'n dysgu dim byd o'r ffilm. Daf gogledd Korea ddwna. Moving on. Beat 'em up ta, mae Street Fighter dal i fod yn boblogaidd. Sorry, wna i ddim chwarae Street Fighter, ddim ar ôl gwylio'r ffilm. Diolch yn fawr iawn, Jean-Claude Van Damme. Oce, neu first-person shooter, mae Counter-Strike dal i fynd yn gry a ddath hwnna allan yn 1999. Ww, edrych y laff! Wrth gwrs, mae'r chwaraewyr wedi cael 16 mlynedd o bractis fyd, felly fyddwn ni'n stryglo mewn rhywun debyg. Bob un penderfyniad yn bwysig, bob un symudiad bach o'r llygoden yn gallu arwain at fuddugoliaeth neu ddinistr. Wyt ti'n digon dadaf? Wyt ti? Oh, God, dwi'n nacod jyst yn gwrando yn y ti'n siarad. O, be am Hearthstone ta? Ti'n jyst yn chwarae cardia? Heavens to Betsy, diolch beth. When I'm finished with you, kid, you're gonna eat lightning and you're gonna crap thunder. What do you need? Stop it. But you better listen. If not, they'll kill you to death. Stop it. Sorry. Felly, os ti'n dysgu chwarae gêm yn rili dda, bydd yr arian jyst yn rolio i fewn, ie? Mae man a bres, so dim jyst gwobra allai di gael dy sponsro neu neud hysbysebion. Os ti'n fodlon gwerthu dy enaid i gwmnïau mawr... Wel ie, pam ti'n mynd i sy'n bod yn bêl-droed yw'r proffesiynol. Ond jyst fel pêl-droed, mae gan e chwaraeon i ochr dywyll, fatha trefnu i golli gêm o faen llaw er mwyn gwneud quick buck gan y bookies. Ie, ond jyst dim byd fel yn digwydd mewn pêl-droed nawr os e. Di o'n stopio fan'na, di merched ddim yn cael amser hawdd iawn. Yn ddiweddar, gafodd merched i banio o un tournament Hearthstone, achos ti'n gwybod, di merched ddim yn gallu chwarae cardiau mor dda ni yn amlwg. Wel, rhag yn enfod ar ein penne. Mewn lot o gemau, fydd y chwaraewyr sy'n treulio i amser yn slagio chdi off, yn galw chdi'n enwa, am trio gwneud y fywyd i o'r anodd a phosib, ydyn nhw bron byth yn cael eu cosbi am wneud. Pa'r y poen i ddefa ffordd i delio fo hwnna, Steddfod Mode. Steddfod Mode? Steddfod Mode! Go! Yes, mae'n ddys. Cynnar allwyd ma'n dod eto. Ie, cywed da, dwi'n sef. Oedd hi'n heilog mis dwytha, dwi'n. Oedd hi'n campio, tensio wythnos. Campio. Ac yn gyffredinol, mae chwaraewyr yn cael ei exploitio a'i trin fatha baw. Flwyddyn dwytha, nath un chwaraewyr proffesiynol o Korea drio lladd i hyn, achos oedd hi'n reolwr o'n gweithio fo'n rhy galad ac yn fforsio fo i wneud pethau. Dodd am eisiau gwneud. So, pwy bydd reolwr fi? Wel, fi. Plan B. Daffo ni, Daf. Nid i sgori gol un dydd. Ti'n mynd lle bach arian o sgwennu am gêmau cyfiadur yn y Gymraeg? Ie, rhaid. Dal i efrydd wydio, Matt.